Cittiṃ saccikaṭṭhaṃ yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ekādasī, ekādasī, dusamani, dusamani. Mā āvuso bhagavā sugato svāhā. Mā āvuso bhagavā sugato svāhā. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhitā, santo sappurisā loke devadhammāti vuccare. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi soḷasakarāni katvā yathā sikhī dasete āyusā sattappāramīti. Etaṃ satiṃ cābhiṭhāsa, etaṃ satiṃ cābhiṭhāsa. Tamatthaṃ pakāsento satthā, tamatthaṃ pakāsento satthā, tamatthaṃ pakāsento satthā. ขอให้เจริญเจริญ ยินบรรจุทุกประการ ทำสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สำเร็จความปรารถนาทุกอย่างตลอดกาลนานเทอญ สาธุ